það er kostur að mörgu leiti að búa út á landi þegar maður stendur fram fyrir svona vandræðum því að hérna heilbrigðisstofnanir á minnistöðum er oft bara öðruvísi í stakk búna til að takast á við svona einstaklinga heldur en stærri einingar ímynda í mér heilbrigðisstofnun Austurlands reyndist okkur mjög vel við fengum mjög góða þjónustu og hérna og erum mjög þakklátt ég mjög þakkláttur fyrir það það ofsalega gott að geta fengið þjónustuna í heimabyggð geta fengið lifin sín nálægt heimili sínu geta fengið þegar þarf innlögn geta fengið hana nálægt heimili sínu og geta verið í svona sínu umhverfi við þetta þar sem að fólk líka þekkir til manns veit hver maður er þekkir stöðuna burt sér frá því sem stendur í læknaskýslunum og þekkir það mann persónulega og það er ofsalega mikilvægt og gott. Það eru auðvitað miklu erfiðar að það sem eru stærri einingar eða miklu fleira fólk en það er kosturinn við þessar minni stofnanir út á landi.